Mae hwn yn jyst yn amhosib, Rhys. Yn amhosib. Mae fe'n amhosib, Rhys. Mae'n amhosib, Rhys. Amhosib. Pam ti'n edrych mor hapus gyda dy hun? Achos bod 'da fi sialens arall fydde di ddim yn gallu neud. Dim hwn to. Gei di lotion. Beth mae'n rhaid i fi wneud? Mae rhaid i ti balansio y 12 hoelen yma, bob un ohonyn nhw, ar ben y hoelen yma. Un. Yna'n hawdd. Un. Oce, ffordd arall. Os ni'n neud e fel hwn. Wedyn, falle, os ni'n neud yn cyfeirio rhyw cyfeiriad arall. Dim hwn. O! Fi wedi cael digon o hwn, Rhys. Mae beth ti'n gofyn yn amhosib. Mae'n hawdd, Aled. O, yw e? Os yw e, gwna di fe. Na gyd ti angen, Aled. Rhyw bach o gydbwyser. Ti wedi cymryd hwnna'n eitha da, o'n i'n meddwl bydde ti'n grac. Chwarae teg, Rhys. Ti di hoelio hwnna.